süstlakast. Ma kuulasin tulenevalt Venemaal toimuvast Icepeaki. Mis räägi lähemalt? Teate, mis Icepeak on? Ma, kuidas see Venema käis? Ma tean, et see on üks spordifirma. Aa, on hea, on hea. Ei, aga sa tead, mis bänd Icepeak, või noh, Icepeaki kui bändi tead? Ei. Ei tea. No, ega ma ka väga palju tead, sest see on uus avastus, on ju. Aga vaata, Venemaal on praegu see Navalnõi nii-öelda esile kutsutud rahutused ja kõik see, on ju. Ja siis sellega seoses, nemad on selline oppositsiooniline bänd olnud väga pikalt ja nad said Venemaal esinemiskeelu juba mitu aastat tagasi. Aa, nagu tattoo. Tattoo? Ma ei tea tattood. All things is running too. See oli mingi lesbi bänd kunagi 90-ndate Venemaal, siis nad sai ka bänni vist. Aa. Sorry, mis sa Icepeak? Ühesõnaga, nad nagu, noh, nad teevad vene keeles, on ju, ma vene keel oskus ei ole eriti hea. Ehk siis ma tõlgin nende tekste ingliskeelde, et neist aru saada. Aa, vau. Aga, või noh, vaatan neid lüürikeid. Aga ühesõnaga, praegu on vaata hästi aktuaalne see igasugune, noh, Venemaal ka selline nii-öelda demokraatia ja liikumine ja see, et noh, rohkem vabadusi ja kõik see. Ja siis nemad laulavadki sellest, kuidas nemad on nagu nii-öelda siis noorem põlvkond, kes nagu just kui ei suhestu selle vanema põlvkonnaga Venemaal, kes on selline, noh, natuke võibolla tagurlik mõne koha pealt, teise koha pealt. No selline konservatiivsem selline nagu ja rohkem traditsioonides kinni ja siis nemad on nagu selline uuenduslik. Käsib sul haarata viisnurga järgi, aga mina haaran hoopis granaadi järgi ja sellised nagu väljendid. Mm-hmm. Mõelest see on nii huvitav, sest praegu Venemaal see on nagu selle nii-öelda protestiliikumiste hümniks saanud nagu need laulud. Mm-hmm. Et linna peal sõidetakse ringi ja lastakse autodest neid laule ja värke. Et need laulud ei ole otseselt Venemaal keelatud, aga lihtsalt nad ei tohi esineda Venemaal. Siis neil oligi hiljuti tuuritasid Hiinas ja nüüd on Euroopa tuur neil ka tulemas. Ma täpselt ei mäleta suvel vist millalgi. Tõesõnaga, see oli minu selline avastus vahepealsest ajast. Sest muidu mul väga selle vene muusika vastu nagu huvi ei ole olnud. Aga just see kuidagi meeldis. Üldse huvitav, kuidas see, nagu, noh, nüüd kui me kuulasin peale seda lugu ka, et see, mis sa rääkisid, kuidas see on nagu muusika endaga seotud või nagu kui võimas muusika tegelikult on. Mm-hmm. Et on kuidagi selline ühendav ja ülendav ja mul kohati tekis küll see kõhe tunne seda kuulates. Lihtsalt mõelda mingisugused nagu valitsuskorra muutused ja noh, ma ei ütle, et see toimub seal, aga noh, selle nagu natuke õhutab sellele ja kõik seotud sellega ja mis see lugu nagu laiemalt on, et kui ta on nagu jah, väga huvitav, väga kõnekas. Ja see, et sa miks sa tead, et seda lastakse mingi tänaval mingi autodest ja mis asja? Ei, minust olen jälginud, sest seda bändi isenesest mu nagu sõprusringkonnas on varem ka kuulatud, aga ma nagu ignoreerisin seda, ma olin nagu, ei, ma ei kuula vene muusikat, on ju. ma ei saa aru ka vene keelest, on ju. Aga jah, see hakkas meeldima. Mm. See on, et sa oled nagu tegelikult, sa oled vene punkar hoopis. No jah, ei teoreetiliselt selles mõttes, et kõige parem punki kõige Eestis oli nõukogude aja lõpus, on ju. Okei, okay, mis sa mõtled sellega? No mingid vennaskonna mingised ja JMK-ed ja sellised asjad. Mm. Ja siis oli jah, mille vastu olla, eks? Mm. Propeller ka. Ja siis sai ka juba. See. Mm. Ja nagu meil riigikaitse õpetaja ütles, et vanasti oli kerge olla nagu kangelane. Võtsid lipu välja ja olidki kangelane. Praegu nagu, noh, sa võid selle lipuga vehkida, aga sa ei ole kangelane. Aga kuidas saa olla kangelane praegu? Mida peaks üks kangelane tegema? Ma ei tea. Aitama teisi. Üle tee? Konni. Talvel. Jah. Aga ma just nagu sotsiaalses mõttes või siuke nagu rahvakangelane. Ma isegi ei tea. Tegema mingi kunstiteoseks ja aga kõik, noh, ma ei ole andekas, mis ma saan mingi, sa ei või olla kangelane.
kuidas kunstiteos teeb kangelaseks? No ma mõtlesin, mingi Jakobson on või mingid noh vennad, kes koostasid Eestis hästi palju kirjandusteoseid, kui kutsutakse nagu rahvakangelasteks või kultuuri kangelasteks. Ma arvan, kangelaseks praegu olla niimoodi, kui koguda meie nii-öelda meie nagu põlis rahva nagu kultuuri aspekte, mis võibolla unustusse vajuvad või kuhugi kadunud on. Kui neid tänapäeva tuua, siis ja seda nagu kuidagi niimoodi teha, et see inimesi kõnetaks, siis võibolla sa saaksid olla potentsiaalselt kangelane. Hmm. Päästad mingisuguse hääbuva kultuuri? No jah, siis mõttes, et noh, ärkamisaeg ju ka sai, ega siis midagi uut väga ei tehtud, lihtsalt toodigi vanad asjad uuesti esile. Mm-hmm. Noh, aga neid me ju nimetame mõnes mõttes nagu rahvuskangelasteks ju. Ja Jakob Hurt. Ja. Aga mis nad tegid oli see, et nad lihtsalt küsisid inimeste käest ju seda, mida inimesed tegelikult ju teadsid juba. Lihtsalt nad nagu panid selle kõik kokku. Ja nad kogusid neid asja. Mis on, see on üks asja, mida ma ise nagu kuidagi hoian kõrgelt hinnas või et erilised asjad toimuvad kogu aeg, aga inimesed ei pane neid tähele. Et sa pead nagu näitama neile, au vaadake seda, et selles mõttes see kogumine ikkagi on omaette nagu tänuväärt sellepärast, et sa nagu paned tähele, märkad väärtustad ja näed vaeva, et talletada midagi, mida kõik teised peavad tavaliseks või mida sellist on. See on see nagu noh, igapäeva elu, eks, et miks sa seda, mis on elu mõte, et kas sa nagu saavutada mingi asi ja siis sa ohverdad igapäeva selle nimel või siis elamine kui selline võiks olla noh, see tähistus ise või nagu, et elus olemine, et millal sa oled elus või et mis, mida tähendab elus olla, ongi see, et sa oled praegu siin ja see ongi see tähistus ja siis noh, oled rõõmus selle üle või mitte, aga noh, see on nagu mingi see positiivne niis, kui sa võibolla vaadata konkureerivad asjad. Aga selles mõttes see, noh, meil tegelikult on üks suurem peateema ka täna tegelikult, et räägi siis lähemalt. No see on raske asi nüüd, kui keegi ütleb, et hakka rääkima, ma võin proovida. Et mis siis minu mõte selle taga on see, et ma olen gümnaasiumi alguses saati lugenud ja uurinud nagu selle maausu ja üldse selle kohta, mis siis oli nagu meil siin enne nii-öelda ordu tulekut või noh, enne seda, kui siis see nii-öelda 700 aasta torjapõlve hakkas nagu esimese vabariigi ajal või ärkamise ajal on ju räägiti. Nagu Eesti aladel. Mm-hmm. Noh, meie aladel siin on ju. No kui sa ütled juba meie, siis see on juba minu jaoks nagu eeldus. No, äkki minu olen vaata Kesk-Abhaasia kõrgtasandikult pärit. Ja aga sa praegu elad siin ju selles mõttes. Jah, aga minu esivanemad võibolla ei elanud siin. No keegi su esivanematest ikka pidi siin elama. Ei, inimesed kõnivad. No okei, okay, selles mõttes jah, aga väga suure tõenäosusega keegi sinu esivanematest on keegi, kelle juured on kuskil soome-ugri taustaga selles mõttes. Ja, aga siin kohal minu kusagilile esivanemate juures on ka keegi, kes ei ole soome-ugri taustaga. Jaa, meil kõigil on ja see on täiesti, minu see on normaalne selles mõttes, et meil ei ole maailmas mitte ühtegi rahvast või rahvust, kes oleks puhtalt üks rahvus, isegi juudid mitte. Nendel on väga selge süsteem ju no, üks rangemaid selles mõttes nii-öelda, et seda puhast vereliini hoida, aga tegelikus on see, et kõik inimesed on kõigiga segunenud ju selles mõttes. Okei, okay, nii, aga nüüd räägime nendest enne 700 aastat. Ja ühesõnaga minu huvi tegelikult on see, no, ma ei tea, mida väiksest peale nagu viikingid ja sellised asjad huvitanud ja siis üks, et ma nagu hakkasin uurima, et mis meil siis siin oli. Ja siis ma lugesin neid maavallakoja tekste ja siis ma avastasin, et selline asi nagu maavallakoda on üldse Eestis olemas, et see siis ühendab endale nagu maa- ja taarausulisi Eestis. Ja ma ei tea, kas teie teate, mis erinevus on maausul ja taarausul? Nemad ei tea küll. Enamus inimesi ei tea, ma ka ei teadnud. Aga see erinevus on selles, et noh, need mõlemad terminid on suhteliselt uued. Et ütleme, mingi 250 aastat tagasi ei räägitud kummaski asjast. Aga taarausk on siis, okei, okay, alustame maausust. Mausk on siis usk, mis defineeriti hiljuti. Noh,
ma ei tea , võib-olla see oli isegi enne Nõukogude okupatsiooni , aga sellel ajal . Ja selle mõte on siis see , et selle usu alla loetakse nagu kõiki neid tavasid , mida siin elanud rahvas on selle 10 000 aasta jooksul , miks , mis nad siin olnud on , on praktiseerinud ja teinud . Ja ma . ehk siis , vabandust , ehk siis praegusest hetkest kuni 10 000 aastat tagasi ja siis , mis selles ajavahemikus inimesed on teinud , erinevad talitlused on ju . jah , okei . ja noh , peamiselt käib sinna alla , noh , mis meil omane on , kultuuril on mingisugused looduslikud pühapaigad , noh , see , et me usume , et meid ümbritsev keskkond on hingestatud , on ju . ja selle kohta maausulised ise ütlevad , et on kahte sorti kultuure , on autoritaarsed ja avatud kultuurid . Autoritaarsed kultuurid on need , mis siis vaatavad kõike materiaalselt ja nagu hingeta , ja siis avatud kultuurid on need , mis vaatavad kõike hingestatult . See on nagu see , see hingestatus on põhiline asi , millega saab maausku nagu defineerida , et selles mõttes , et nagu sellist kitsast definitsiooni nagu mausk võib öelda , et ei ole olemas , et ei ole 10 käsku või keeldu . noh , seal on välja toodud mingid need punktid , millest mausuline peaks lähtuma , üks neist oli see , et austa teisi või et noh , usu ise ja austa teisi , on ju . et sa võid olla , on ju , mausuline , aga et sa pead austama ka seda , et sinu ümber on teisest usust inimesi ja teistsuguste vaadetega inimesi , et see on üks nagu põhiprintsiipe selle asja juures . aga nüüd taarausk loodi esimese Eesti Vabariigi ajal ja selle siis ellukutsujad olid nii-öelda rahvuslikult meelestatud inimesed , kes siis nägid , et kristlus justkui ei toida või ei toeta meie rahva nagu eksisteerimist või nagu sellist arengut , vaimset arengut , et meil oleks vaja midagi uut luua , mingit uuendust oleks vaja Eestisse . ja siis loodi selline asi nagu taarausk ja noh , taara nimi ju tuleb tegelikult Läti Henriku kroonikast , et noh , see on see , mille kaudu me seda teame , Tarapiita kujul . aga et see oli siis mingi 30-ndatel , kui see taarausk loodi ja see tegelikult noh , kui maausus ei ole sellist asja nagu üks ainus jumal või peajumal , on ju , siis taarausus , just taara ongi see üks nii-öelda jumal ja selle usu kohta võib öelda , et see on tegelikult välja mõeldud usk , nagu et me teame faktiliselt , et see on nagu välja mõeldud , on ju . Et noh , nad seal on justkui see põhi taga , et taara on ju saarlaste jumal , kes on võetud , aga tegelikult kõik need reeglid ja talitlused ja asjad on 30-ndatel välja mõeldud ja see oli selline noh , võib öelda , et rahvuslik liikumine , aga sellel oli väga palju nagu vastaseid Eestis ka , kes ütlesid , et usuga ei tohiks nii liberaalselt ümber käia , on ju , et sa ei saa lihtsalt uut usku luua . aga noh , seal oli hästi palju selliseid kristlikke elemente sees , et noh , kristlased on ju kannavad risti kaelas , siis taarausulistel oli tõlet , mis oli siis selline , noh , ma ei ole ühtegi sellist asja päriselus näinud , on ju , kindlasti kuskil ERMis võib-olla isegi on . aga see on selline asi , mis on nagu kaelas ja see käib lahti ja sinna sisse siis pandi kodukoha ja kui ma õigesti mäletan , siis lähima pühapaiga mulda ja sa kandsid seda kodukoha mulda endaga alati kaasas ja seal peal oli selline tuleleegi nagu sümbol  ehk siis see oli nagu see püha asi , nagu see kodumaa pind oli see , mida siis kandsid kaasas endaga . kas see sõna tähendab ka midagi või ? Tõlet . ilmselt , aga ma praegu ei tea . no selles mõttes need , see tundub selline sõna , mis on selline nii-öelda keeleuuenduslik sõna või kuskilt nagu tuletatud . aga ma täpselt ei oska öelda , mis ta tähendab . Ja et see on see põhiline erinevus nende kahe usu vahel . ja noh , taarausk mind ka väga huvitab , sellepärast et mind lihtsalt huvitab see , kus nad said seda nagu innustust või nagu materjali , et midagi luua , on ju , sest tegelikult sellise asja loomine ei ole lihtsalt see , et me tuleme kokku ja mõtleme välja , seal on ikkagi väga selged nagu noh , süsteemid taga . aga see maausuga on jah see , et ta on selline väga lai mõiste ja ei saa öelda , või noh , kui üks inimene väidab , et on maausklik , ja teine inimene väidab , et on maausklik , siis nad võivad , nende usud võivad täiesti erinevad olla mm-hmm. et ma just hakkasin ka mõtlema , et kui sa ütlesid , et taarausk oli välja mõeldud , et ma olen kuulnud ka hästi palju kombed , näiteks nagu mingisugused rahvamustrid ja sõled ja siuksed asjad on tegelikult nagu Nõukogude ajal välja mõeldud ja siuksed nagu , et nii-öelda selle jaoks , et tuua kokku mingid inimesed ja niimoodi , et kunagi noh , et vahet ei ole isegi see konkreetne näide , ma pigem mõtlengi seda , et me mingi hetk vaatame ajalukku , vaatame , seal on mingi kogus mingisuguseid inimesi ,
keda me peame oma eellasteks ja siis nagu erinevatel poliitilistel ja noh, meil on mingi põhjendus, põhjus, miks me tahame nii teha, ja siis me võtame need inimesed ja siis me ütleme, et need inimesed on need inimesed, nad teg- ja siis nad ütleme, et nad on nagu need ühed inimesed, nad olid nagu sellel, nad on need, need maausulised või enne seda orjapõlve need inimesed, kes siin olid, olid kõik üks rahvas või noh, nad mitte üks rahvas, aga nad, neil olid sidus mingi asi, mingisugune. Aga samal ajal, kui minna sinna sellesse aega tagasi, siis nad pigem olid inimesed, kes elasid eraldi, nad ei oleks ennast vaadanud kui ühtse rahvana. Nende see nagu perspektiiv oli palju nagu kitsam selles mõttes, nagu nagu Kreekaski, Kreeka koosnes ju linnriikidest, jah, neil ei olnud, noh, nad teadsid, nad olid pidasid üks teist nagu kreeklasteks, aga see ei tähendanud, et me oleme kuidagi sama, nad on nagu jah, me elame Kreekas, aga see ei tähenda, et me oleksime sõbrad, noh, see nagu tartlased, tallinlased ja nõmehmed, no jah, Eesti, aga nagu Tartu või Surelem, et noh, neil oli selline suhtumine ja siis suur uuendus oligi see, et aga teeme koostööd ja siis on veel mingid otomanid. Nemad on hoopis vahendused. Pärisialased olid nende põhilised vahendused. Jah, vist olid. Ja. Ma ei teagi seal. Ja selles mõttes küll, et keegi ei ole suutnud tõestada, et eestlased oleksid pidanud ennast väga tugevalt ühtseks rahvaks. Aga noh, see on ka praegu eriti... Just ongi see, et nüüd ongi nagu selle 20. Sajandi selle rahva meelsus selle loomega ja Jakobson on kõik need, et nemad nagu ise lõid selle idee. Et see on nagu nende pärand. Nende pärand ongi see, et nad tegelikult nagu ütlesid, aga vaadake, et aga me võiksime olla üks rahva. No, tegelikult... me võiksime, aga me ei ole veel. Too hetki ei olnud ja siis nüüd vaikselt on saanud ja nüüd me oleme kogu aeg olnud. No tegelikult me ei teadust, et... No, see on tegelikult kõikide rahvastega enam vähem nii, aga noh, meie puhul loodi ju tegelikult ärkamise ajal täiesti uus identiteet selles mõttes, et eestlaseks 300 aastat tagasi ennast siin elanud inimesed ei nimetanud, et nad nimetasid ennast maarahvaks. Aga mis ma öelda tahtsin on see, et ei ole nagu suudetud tõestada kuidagi ajalooliste faktidega, et eestlased oleksid ennast ühtseks rahvaks väga tugevalt pidanud, aga samas ei ole ka suudetud nagu otseselt tõestada, et mitte mingisugust nagu läbikäimist või midagi sellist ei oleks, on ju, et see on see vaidluskoht ajaloos. Ja noh, kes arvab ühtepidi, kes arvab teistpidi, aga noh, fakt on see, et sõjaretkedel ja eriti siis nii-öelda muisse vabadusvõitluse lõpupoole tegid siin elanud rahvad väga tugevalt koostööd. Aga tihti minu mõelest ongi küsimus isegi mitte selles, mis päriselt oli, vaid mida sa öelda tahad. Kus sa tahad, kus on vaja, et inimesed olid ühtsed, siis sa nagu näed, et nad olid ühtsed. Ja kus sul on vaja, et nad nagu sõdisid oma vahel, siis sa nagu näed, et nad sõdisid. Et noh, see, kuhu sa vaatad, aga mis päriselt oli. Noh, tõenäe, seda ma ütlen, et ta nagu muutub kogu aeg, et ei olnud nagu see ühte moodi kogu aeg, vaid et seda küll, vaata nagu liikuvad olnud või niimoodi. Aga mul on tegelikult sulle küsimus ka, et mis see seos on või kas arvad, et eestlased peaksid tagasi pöörduma maausku või kas arvad, et me tegelikult olemegi maausku ja ära unustanud vahepeal oma identiteedi või siuksed küsimused on ka päris huvitavad meil. No see on jälle see asja, et keda me peame maausklikuks, on ju. Et kui küsida, noh, neid küsitlusi on tehtud ka, ma nüüd peasti mäletan neid kõiki protsente ja asju, aga ühesõnaga, et mida nagu eestlased väärtustavad, mis on need eestlaste väärtused, siis noh, väga suur hulk tegelikult eestlastest väärtustab noh, puhast loodust, on ju, metsa, maal elamist, vaikust ja kõik need asjad on ju ka olemas selles samas maausus, on ju. Et selles mõttes, et noh, mis asi on maausk, et see ei ole ju mingisugune, noh, nagu ma ütlesin, mingi spetsiifiline reeglistik, see on eluviis, looduslähedane eluviis sisuliselt. Et sa usud, et see sinu ümbritsev keskkond, see mets on hingestatud ja selle tõttu sa austad seda, et sa, noh, sa võtad sealt nii palju, kui sul on hädapärast vaja, et sa ei lähe sealt lihtsalt enda omakasu nimel rohkem võtma, kui see keskkond vastu peab, sest sa tead, et kui sa teed sellele keskkonnale liiga, siis teeb tema sulle liiga üks hetk, on ju. Noh, see võib kõlada väga imeliku jutuna. Miks? No, inimese jaoks, kes ei mõtle asjadest või mitte asjadest, ütleme, keskkonnast kui hingestatud olendist. Ja ei, selles pärast, et see, mida sa kirjeldad tegelikult, minust on ka siuke kaasaegne ökoloogiline mõtlemine või nagu... No, ja see on erinev kosmoloogiates. No jõuame juurde tagasi selles mõttes, et me ei ole ainuke rahvas, kes minevikus niimoodi on mõelnud, et noh, enamus loodusrahvaid on niimoodi mõelnud.
aga vaata , see ongi , kui sa ütled , me jõuame juurde tagasi , siis on , et mul on siuke mulje jääb nagu see oleks see nagu see ainuõige või nagu , et nüüd me eksisime ära ja me jõudsime õige juurde tagasi . aga ma isegi ei tea , mul on tunne , et see praegune nagu maailmapilt on olnud kasulik selleks , et luua mingisugust , aga sellepärast ongi need asjad , et siis kui siis ta rappub vähem . jah , et on olnud nagu mingisugune noh , kapitalistlik siukene nagu nii-öelda nagu sellise autoritaarne maailmapilt , mis siis ei näe maailma kui osana inimesest , vaid näeb seda inimest ja maailma üksteisest eraldi . ja inimene saab siis manipuleerida selle maailmaga , sest ta ei ole seotud sellega , ta tunneb , et ta ei ole seotud . Versus siis see , et inimene tunneb , et ta on nagu lahutamatult seotud , nagu võtame näiteks indiaani kultuurid Põlis-Ameerikas , noh , nende nimed olid enam-vähem noh , a la jooksev pull , eks ju , sellepärast et või on olnud indiaanlasi , kes ei nimeta , kellel ei ole nimisõnu , vaid asju , nimetavad asju läbi tegusõnade . et näiteks rebane on mingi punane salk mingi kuusesalus . noh , ongi see , ongi iga kord , kui sa ütled , ma nägin , mida sa nägid , ma nägin punast salku kuusesalus , või noh , eks iga kord pead ütlema selle välja , et see ei ole nagu , asjad ei ole asjad iseeneses . ja tegelikult see läheb juba nagu Vana-Kreeka filosoofiasse tagasi , millele meie nagu kõik mõtleme ja millest baseerub , on see , et see on üks asi ja selle asja olemus on see asi ise ja selle asja sees . see on üks viis , kuidas mõelda , eks ju . teine sihuke idamaisem mõtlemine on see , et asjad on liikumises , pidevas voolavuses ja kogu aeg vahelduvas , et isegi asjade piirid tegelikult on nagu näilised ja needki muutuvad nagu läbi aja ja mäed , mis tunduvad nagu igavesed , tegelikult nagu kuluvad ära ja nii edasi , edasi . et see asja mäesus ei ole see mägi ise , vaid on nagu kõikide nende selle süsteemi nagu suhete tulem , et ta nagu praegu selline noh , et siis kuidas nimetada neid asju . aga tegelikult miks üks huvitav asi on veel , et mis mind tahaks sult küsida , on see , et mis milline võiks olla nagu see , et kas sa oskaksid kuidagi anda mingit pilti või kirjeldada seda tunnetust selle noh , see on maausuline või hingestatud , aga sihuke asi nagu olemas nagu animism , mis siis usub , et nagu asjad liiguvad , et maailm liigub ja on hingestatud just hingede poolt . see veidi nagu kõneleb seda , et ja selle poole ja me vaatasime , täna vaatasime ühte dokumentaali ka gorilladest ja seal oli nad rääkisid , kui tähtsad need gorillad on ja hästi raske on tegelikult aru saada sellest teisest maailmatunnetusest . aga mingitel hetkedel nagu läbi laulude , läbi muusika nad matsid seal kedagi , see kurb lugu meenutas mingisugust Eesti mingisugust lugu lihtsalt , täiesti eristamatu oli kohati , et kuidagi mingitel hetkedel saab nagu mingisuguse pilgu heita sellesse teise maailma tunnetusse või vähemalt mul on siuke tunne , et siin on mingid inimesed , kes näevad hullult vaeva , kes hullult väljendavad ennast , kes hullult loovad midagi . Miks te teete seda kõike nagu , miks see teie jaoks tähtis on , miks on tähtis , et teil on siuksed riided ja miks te peate niimoodi laulma ja nagu hullult naudivad , aga nagu miks te teete asju niimoodi , lihtsalt kogu aeg siuke küsimus , miks te teete nii , miks te seda nii teete , aga miks nagu kust need asjad tulevad . aga samas seal on ja siis on mingid inimesed , kes seisavad väga nagu kindlalt mingisuguste asjade eest ja nad ei saa lihtsalt liikuda . see on alati küsimus , et kas sa oled lihtsalt jäärapäine ja sa oled ei ole nõus muutuma või siis sa kaitsed midagi nagu püha nii-öelda , mida on minu meelest ära unustatud tänapäeval . no mis see küsimus oli ? küsimus nojah , see on siuke võimatu küsimus , ma lihtsalt olen mõelnud , et kas sa oskaksid nagu või kas sa oled mõelnud kunagi nende asjade peale või kui sa nagu peaksid avama seda maausulise maa , seda tunnetust , elutunnetust , kas sa arvad , et see on kuidagi teistsugusem tavalisest meie ühiskonnas praegu näiteks või ? noh , et kuidas sa nagu tead , mis on see tavaline üldse , kui sina ise väga ma ei teagi , või nagu selles mõttes , et mind nüüd võtta kui mingit väga teadlikku maausklikku on ka natuke ennatlik selles mõttes . kõige maausulisem , keda ma tean nagu . jaa , aga see on selles mõttes , et on väga palju vanemaid inimesi , kes päriselt on nagu lapsest saati selles keskkonnas elanud ja nendel on hoopis kutsunud podcastis võib seda teha küll , nendel on hoopis teistsugune või noh , neil on teistsugune maailmapilt ja nemad on nagu päriselt , vanemad inimesed on päriselt on ju käinud karjas ja on elanud seda looduslähedast elu , et noh , et mina olen ikkagi oma lapsepõlve veetnud kuskil paneelmajas ja nagu põrandaküttega ja noh ,
ühesõnaga, et ma ei ole tundnud seda asja nagu lapsest peale, aga aga kus see tõmme siis tuleb? Ma ei tea. Kus sa leidsid selle lihtsalt või? No ma ütlesin, et mind on nagu pikalt igasugune viikingite teema millegi pärast huvitanud, ma ei tea, on ju. Et mu vanaema on nagu mulle siis seda, noh, ta on ka ajalust huvitatud ja siis ta on mulle näitanud neid asju. Näiteks Salme, see oli 2008, vaat, kui Saaremaal tulid Salme need viikingi laevad välja, siis seal väljakaevamistel me käisime. No ma olin 6-aastane siis. Teisid seal väljakaevamist? Jah, no vaatamas. Et noh, ma ei tea, kus see tuleb. See lihtsalt, vaata, osadel inimestel mingid asjad tõmbavad, on ju, kellelgi helistab mulle. Kellelgi tõmbab mingi muu asi, aga minul tõmbab nagu see kuidagi selline looduslähedane eluviis või kuidagi, kui ma näen mingi rookatusega maja kuskil Saaremaal, siis ma olen nagu, oh, kui lahe. Või kiviaed, sa mõtled nagu, et kui palju vaeva need inimesed panid selle sisse, et see kiviaed valmis teha. Ja see on nagu mõelnud vahepeal. Ma elasin varem maakodus ja seal on need aidad on ehitatud suurtest kividest, siis ma ikka väiksena käisin mööda need kive, siia mani on pilt silmes ja lihtsalt puutud ja vaatad hiiglaslik kivi ja sa mõtled, kuidas sa sinna sai. Et see on minu arust täiesti ulme, kuidas tegelikult ju käsitsi pidi vedama need asju. Et see tolle ajal oli see inimressursi nii-öelda väärtus ka hoopis teine kui tänapäeval, et sai sellised asju teha. Aga ühesõnaga selle nende kiviaedade ja asjadega seoses, et see ongi see nii-öelda vägi või panus, mis on sinna sisse pandud kellegi poolt enne meid, on ju. Ja ma lihtsalt ei näe seda, kuidas ma saaksin seda mitte austada. Et, no, et kuidas ma saaksin, ma ei tea, mingi näiteks uusarenduse eesmärgiline need kiviaed ümber lükata. See tundub lihtsalt nii vale, et, no, et keegi on selle nimel vaeva näinud, seal on ikkagi, et kui sa paned midagi, no sa paned oma energia sinna sisse, siis sinna jääb midagi, ka peale seda, kui sa siit lahkud, on see nii-öelda uskumus selle taga, et noh, et need inimesed, kes selle tegid, et ma ei tea, kui hästi sul läheb, kui sa sellised asju nagu ära peaksid lõhkuma, aga noh, see on muidugi ekstreemne näide ka, et sellised asju tegelikult väga palju ei juhtu meil, õnneks. See meenutab mulle ühte teist asja, mis on selle metsade raiega seotud. Või nagu üldse jah, see on see sama dok, mis vaatasin täna rääkis sellest, et seal on rahvuspark Kongos, noh, Kongo väga konfliktne piirkond. Ja siis leiti rahvuspargi alt nagu reitsilt ressursse. Mingi kulda ja teemanti. Ja üli ja mineraale ja kõike nagu. Ja siis nad oli nagu mingi tavai, et ja siis seal näitas need inimesi, kes üritasid kaitsta seda ja siis noh, näitas need teise asju ka. Aga see oli minust nii hea illustratsioon sellest Eesti metsade jaoks. Et siin ongi, siin tegelikult tulebki see küsimus, et millal nagu aitab või millal see piir on või nagu vaadates otsa mingisugusele globaalsele katastroofile, mis on tingitud sellest, et me oleme tohutult nagu võtnud tarbinud igasugused ressursse täiesti nagu noh, me teame 20. sajandist 19. sajandist 18. sajandist no, me teame orjandusest, me teame nagu nüüd on faktiliselt välja toodud, kuidas nagu noh, me oleme praegu siin selle tehnikaga, mis me oleme, sellepärast, et koloniaalriigid läksid nendesse kohtadesse, lõid maha kõik teised, kellel olid halvem tehnoloogia, võtsid nende ressursid omale. Ja tänapäeval selle toimub edasi läbi selle, et ettevõtted eksploiteerivad neid kolmanda maailma riike, kus on korruptsioon hästi suur. Nad võtavad need ressursid välja, toovad siia, kasutavad ebainimlikke võtteid, et seda teha. See toimub nagu tänini. Eks ju? Ja siis on see küsimus, et see tohutu kannatus, mis me oleme põhjustanud, et toitu visatakse ära ja samas me ei jaota seda nagu inimeste vahel. Noh, et see nagu maailm tundub megabalansist väljas. Ja siis on nagu mingi, võtame veel rohkem metsa maha, nagu, et suurendame neid kvoote. Siis nagu tekib see küsimus, et okei, ma saan aru, et siin on rohkem raha nagu sees, aga mis hetkel me nagu lõpetame selle nagu raha jahtimise või millal me ütleme, et nüüd me kaitseme loodust ja lihtsalt tõmbame piiri siia, et teeme raha teist moodi nagu, noh, selles mõttes on lihtne raha lihtsalt, sa ei pea ju kellelegi maksma, kui sa võtad metsas puu maha. Kui sa võtad maast kivi välja, sa ei anna kellelegi raha sellest, sa lihtsalt võtad puhas tulu. See on puhas tulu, jah, eks ju. Et see, noh, see ongi see, minu mõelest see vaidlus ongi
veidi nagu mööda, sest metsainimesed räägivad, et ei, see on mõistlik ja see on puufarmid ja nagu meil raha vaja ja me nagu teeme seda ja edasi, edasi. Ja teised inimesed räägivad, et ei tohi, ei tohi. Aga mõnes see point ongi seal see, et nagu see ideoloogia, mis on meie ideoloogia, et praegu meid lihtsalt juhib nagu see tohutu nagu raha teenimine. Noh, teenimegi raha, lihtsalt teeme kõike raha pärast ja raha nimel. Ja minu mõelest, kui me nagu hakkame niimoodi mõtlema, käituma ja tegutsema, siis me unustame kära asjade päris väärtuse. Nagu sa tood välja, noh, et see energia, mis see inimene paneb sinna sisse. No Marx tõi välja, et selle industriaaltootmisega toimub kaubafetishism, mis tähendab seda, et inimene ei näe enam tehtud töövaeva. Nagu ma ei tea, kui palju vaeva läks, et seda pange teha siin. Hmm. Ma tean, palju see poes maksab, aga ma ei kujuta ette. Aga minu vanaisa, kui ta nagu nägi mingisugust puust nagu tehtud mingisugust anumat, kuhu sisse see vedeliku panna, ta teadis, et ah, et mingi vend istus maha ja 4 päeva noh, tegi midagi, eks? Ta nagu nägi seda palju seda inimest siia sisse on pannud ja siis ta nägi seda, ta suhtles selle objektiga, sest ta nagu oskas seda nagu mõista selle objekti väärtust läbi inimelu väärtuse ja ta sai seal tagasi, eks? Noh, natuke see, mis sa rääkisid, et ma kõtan ette, kui sa lähe kuskile püramiidi peale, sa aga ikka nagu ahetad, sest sa nagu vau, wow, inimesed tegid selle nagu, mm-hmm. noh, ei mahu pähe, hoomamatu ja see ongi võimas, sest sa nagu kõneleb sinu endaga. Aga noh, ma vaatan praegu mingit tükke, seda plastiktükke, ma ei tea, võibolla see oli kellegi higi ja pisarad, võibolla see mingi masin tegi ja inimesed ei puutunudki seda, eks ju, et see on hästi keeruline suhestuda selle maailmaga ja kui palju see väärt on ja mis see nagu tegelik, kas ma elan tohutusrikkuses või täielikus vaesuses, ma ei saa aru tegelikult, ma lihtsalt eeldan, et see on nagu, noh, mis iganes, kus ma pärast see olen, kust ma eeldama asju hakkan, aga jah, et seal on just see, et millal me ütleme, et või kas me üldse ütleme või kas me peaks ütlema, et kuulge, et aitab, et elame nüüd teistmoodi nagu et see nagu tohutu niimoodi, nagu me asju teinud oleme, päris ei tööta, noh, et hakka tõmmama meist tagasi, et ei saa igavesti majandus kasvatada või no minu arust see, kui meie seda ütleme ja võibolla veel paar inimest ütleb, aga see nendele kõrgemate jõududeni ikka ei jõua, need, kes seda metsa maha võtavad, nemad võid ikka oma tööd ja need, kes annavad käsklust seda metsa maha võtta, need teaks on ikka see raha oluline. See oli, ma kuulen, et see vesi soliseb seal siin. Jah, jah. Mis arvad sellest, mis Kristi ütles? Ma olen mõnes mõttes, jah, ma olen nõus, aga minu mõelest üks nagu lahendus oleks see, et ega me ei saa niimoodi, et me nüüd lõhume selle praeguse süsteemi plaksid ära ja siis, sest siis on kaos. Siis on sõda ja siis võidab see, kes rohkem tapab. No, selles mõttes, et see on kaose definitsioon, on ju. Aga me saaksime seda teha nii, et me toetaksime rohkem nagu väike ettevõtjaid ja väike tootmisi. Sellepärast, et üks huvitav asi on see ka, et on ju... Sellega see sama asi on ju see, et kui sa distanseerud sellest, kas või sellest on ju ämbrist, siis sa distanseerud ka sellest inimlikumast poolest selle asja juures, ja no kaubanduskeskus versus väike pood on väga hea näide selle koha pealt, et ostlemine ju lihtsalt ühe näitena läheb ka järjest rohkem anonüümsemaks, et kui sa lähed mingisse väikesesse poodi ja ostad saiakest mingisuguse poetädi käest, kes sa tead, et see on tema pood ja ta iga päev töötab selle, ta näeb vaeva nende asjade tegemisega, see on hoopis teine tunne ja see on hoopis teine sai kui see, mis sa ostad suurest poest ja see on ju sama asi, kuigi see on rohkem emotsionaalne pool, siis see on kaudselt see sama asi tegelikult, et see ja see on see sama hingestatus, et kas sa teed asja nagu tahte ja nagu sooviga midagi head teha, noh, kui ta need, et kondiiter, kui ta ei ole depressioonis, siis ta teeb seda väga suure rõõmuga. No see on tunda ka, kui see leib on kibe. Jah. Aga et kui see on kuskil niimoodi pool fabrikaati kunstlikult tehtud, siis see ei mõju üldse nii nagu soojalt. Mm. Ja see on sama asi, et see soojus, mida me niimoodi sisse sööme, kui me sööme neid päris asju, see hakkab meid ka mõjutama, et no, me ju teame seda, et inimesed tänapäeva heaolu ühiskonnas millegi pärast ei tunne ennast märgatavalt paremini, kui seda oli nagu siis, kui meil elujärg veel ei olnud nii hea, on ju. Et meil on eriti noorema põlvkonna probleem on igasugused vaimsed probleemid, mida no, teatud inimesed eitavad, no, ega nende eitamine neid ei lahenda selles mõttes. Ja selle probleemi tuum
ei ole selles, et noored on, noh, mul ei meeldi tegelikult öelda generatsiooni kaupa inimesi üldistada, aga põhimõtteliselt. Ma isegi ei tea, kas sa pead minka nooreks või mitte. Praegu see defini... Aata, see on see, et mingi maani see sõltub inimesest, et see ei sõltu vanusest, on ju, mõnes mõttes, aga ma praegu ei pidanud sind silmas, see, sa oled nagu põlvkond vanem siiski. Ja ma olen ka mõeldud, kui sa ütled noored, siis ega ma mõtlen, et sa räägid kellestki, keda ma ei tea, aga sina tead. Ma räägin endast ja noorematest praegusel juhul, aga huvitav on see, et endast nooremaid, või nagu see põlvkondade erinevus on juba... Oota, nagu, kui vanus oled? 18. Okay. Ja mina juba praegu märkan seda, et... Meil on erinev. Ei, meil on, jah, meil on väga suur erinevus. Aga, kui ma vaatan praegu mingisuguseid 10-aastaseid, siis mul on nendega sama suur erinevus. Mm. Mina ei taju meie vahel erinevus. Kus... No, vaat, no kõige... Sa tõud need ennast väga noorene. Ja ma ei tunne, et noorene, ma olen seda ajatu. No see on ka võimalik, et tegelikult mul eks jutu järg täiesti ära, mis ma enda tahtsin. Ühesõnaga, et asja ei ole selles, et noored oleks kuidagi, et nendes oleks viga. Asi on see keskkond ja see süsteem, kus me elame, et me muutume järjest individuaalsemaks ja anonüümsemaks. Ja see on see sama pool, et see, nii-öelda see meie olek muutub järjest autoritaarsemaks, nagu see, nagu me alguses rääkisime, et avatud ja autoritaarne. Et me oleme järjest rohkem suletud selle koha pealt, et me ei ava ennast. Ja seda ei saa otseselt kellegi süüks panna, et nemad tegid nii ja nende tõttu me ei ole enam seda ja toda. See on lihtsalt nagu asjade kulg olnud siia maani. Loomulik või jah, okei, loomulik kulg võib öelda küll, jah. Et nagu... No kõik annavad nendest parima, aga kätte jõuab ikka mingi, noh, see... vähem kui optimaalne olukord. Siis ja see on nii suur pilt, et seda ongi nagu väga raske tajuda ja muuta tegelikult. Mm-hmm. Kas see olukord siis noorte seas on kehvenemas? See hoolimine, looduse ja kõige selle. No praegu oleks hea öelda mingi statistika, mida mul ei ole, on ja. Aga selles mõttes, et kui me vaatame kas või seda, seda nagu meediat või meediumit, mida noored tarbivad, kas või muusika näol, siis millest praegu räägivad meile maailma nagu sellised noorte seas populaarsed artistid? Nad räägivad meile enesetapust, mõnuainetest ja sellest, et... ei oska oma eluga midagi peale hakata. Ja see on heaolu ühiskonna tunnused selles mõttes. Sul on elu nii hea, et sa ei oska nagu sellega midagi peale hakata. Ja see, et sa ei oska sellega midagi peale hakata, näitab seda, et sa oled justkui nagu kaugenenud millestki. Et noh, et see ju peaks olema nii, et sa tunned seda elu enda sees kogu aeg, aga ühel hetkel sa lihtsalt ei tunne seda elu enam. Et sa oledki nagu, et noh, käin poes, söön, õpin, käin tööl. Aga mis, noh, mis see siis kõik kokku on, et kas see on siis elu või olen ma lihtsalt üks asi, mis lihtsalt tegutseb, sest mind on nii õpetatud. Mm-hmm. Teeb nii nagu peab. Yeah. Et noh, alati on võimalus sellest välja tulla, aga kas sa oskad sellest, või noh, kas see inimene, kes tunneb, et ta tahaks sellest välja tulla, kas ta oskab seda teha? Ma arvan, et see on tegelikult väga raske asi, mida teha. Et see on see distanseerumine, mida ma silmas pidasin. Ma natuke mõtlesin, noh, see looduse teema on ju, mm-hmm. ja noored, et noored kaugenevad ja kuidagi ikkagi lõpetavad kooljärja, ikka lähevad metsaadnust õppima ja midagi sellist. Aga samas, kui mõelda, et meil on õpilasfirmad, kes teevad ju päris palju loodussõbralike tooteid ja noored ju hästi palju osalevad nendes protestides. Ja ma mõtlesin pigem seda, et mitte see, et nüüd praegu noored teevad midagi, vaid see on nagu pikem protsess, see on mitme põlvkonna ülene protsess juba olnud. Mm-hmm. Et ka meile eelnenud põlvkonnad on iga põlvkonnaga, noh, peale tööstusrevolutsiooni sai see suurema hoo sisse. Peale seda nagu... Mis asi täpselt on see? Kaugenemine loodusest, et noh, et kui tootmine läks masstootmiseks, on ju, et siis kaobki see nii-öelda suhestus ära, mm-hmm. suhestumine ära selle asjaga. Ja siin võtta, ma enne ütlesin ka, et meil on uut süsteemi vaja. Keegi rääkis ka mingit, ma kuulsin mingit podcasti ja rääkis, meil on kommunismi vaja. Ma olin ka mingi hetk nagu, et noh, okei, need olid ameeriklased, kes rääkisid, et nad ei ole kommunistlikus korras olnud, noh, võtsid tõenäoliselt sotsialismi kui sellist. Jah. Aga ma ei mõelnud ka seda, et meil on nagu plaks uut süsteemi vaja. Ma just arvan, et meil on sellel, noh, kapitalismil on palju kasusid ja hüvesid, ta töötab päris sujuvalt ja voolavalt ja ta leiab oma nagu uusi viise ja noh, ta nagu
täpib sisse, noh. Ta nagu, kuidas sa ütled täpib? Ma ei tea. Ma ka ei tea. Ta nagu leiab üles mingisuguselt väga sügavad nagu impulsid ja ajendid ja kuidas nagu maailm töötab ja ta paneb selle kõik nagu noh, edasi ja ladusamalt enda kasuks ja suuremaks, võimsamaks tööle. Ja et see on hea, aga samas meil on ikkagi puudu nagu mingisuguse südametunnistusest või sellisest moraalist või suuremast pildist. Mina olen terve oma elu tunnud, et meil on nagu puudu see eetika tunne või moraali tunne või meil puudub nagu ühtne arusaamine, mis on hea ja halb ja inimesed ütleb, et jah, see ongi normaalne, aga mind on saati kuidagi nagu morjendanud, sest kui me ei ole kokku leppinud, mis on hea ja halb, siis ma nagu mõtlen siis ise välja ja siis edu teile. See ei saa normaalne olla, et meil on sellised asjad puudu. Ma arvan, ikkagi inimestel on, et... Ma nagu ühiskonna, ma ütlegi globaalselt, siis ma ütlen nagu ühiskonna või nagu, mis isegi Eesti ühiskonnana kokku tulla ja leppida, mis on hea ja mis on halb või nagu... ei ole nagu, siis ma nagu ma mõtlesin kunagi, et ma saan täiskasvanuks, siis täiskasvanud mulle räägivad, kuidas maailm käib ja töötab ja siis ma tean ja siis ma nagu teen niimoodi, siis ma olen õnnelik ja siis ma alati, isegi kui ma nagu hakkan rääkima nendest asjadest, siis inimesed tõmbavad lukku, nad ei oska rääkida, nad ei taha rääkida ja ma ei taha isegi mingi sotsiaalteadlastega rääkida, ma tahan siis tavaliste inimestega rääkida, et nemad ütleksid mulle, kuidas elamine käib, noh, selles mõttes, ma ei pea kõik üks ühel üle võtma, aga ma lihtsalt tahan, et inimestel oleks nagu mingisugune mõttest läbi mõeldud, kas või natukene. Ja räägi, või ongi see, et räägi sina, kuidas sina elad. Jah. Mis on su põhimõtted? Inimesed võibolla nad nagu tajuvad neid, aga võibolla nad õskal seda artikuleerida. See võib olla asi. Aga jah, et ma tunnen ka, et eriti selle rohepöördega, mis nagu toimub, et võibolla siis hakatakse selle väärtustama. Sest ülival määral tegelikult me kõik tahame, et inimesed saaks edasi elada ja nad saaks teha võimalikult õnnelikult ja võimalikult kaua. Ja ma ei tea, see, ma soovin seda sama ja ma soovin, et inimesed oleks õnnelikud ja näen, et väga palju asju jääb puudu just selles nagu selles, noh, kutsun seda hingestatuks siis või ja see on nagu väga keeruline sõna, aga pigem ongi see seostatus, et kui seotud sa maailmaga oled, sest ma laes lastus nagu, noh, igat moodi saab rääkida asjadest, aga noh, ma räägin niimoodi, et sa võid vaadata, et kõik on minu sees, nagu minu kui füüsilise keha sees ja see olen mina olen inimene, mina sisaldan endas kõiki emotsioone, kõiki tundeid, kõiki mõtteid, mida üks inimene võib tunda, üli loogiline, eks? No, ma olen inimene. Teine vaatepilt on see, et me kokku oleme see üks organism, nagu sipelgad mõnes mõttes, et me oleme nagu, meid ei saa lahutada meid ümbritsevatest inimestest, sellepärast, et kui sa teed seda, siis see on ma ütlen arbitraarne, aga see on mingi eesmärgiga, aga kui sa tahad vaadata nagu inimest tervikuna, siin on hea öelda, et inimene on sotsiaalne olend. Et inimene ei saa tegelikult inimeseks, kui ta ei suhtle teiste inimestega, kui ta ei ole nagu vahetus kontaktis kasvamise käigus teiste inimestega. Ja no siis tekivadki vaimseid probleeme tekib, kui sa ei ole saa piisavalt nagu lähedust. Ja väga aktuaalne teema. Suhtlemist, eks ju. Ja mul endal on see ka. Nagu mingi probleeme tekitanud, ma olen nii palju nagu üksi pidanud olema üleskasvamise käigus. Ja siis selle tõttu tekivad nagu probleemid maailmaga suhtlemisel, sest tekivad probleemid nagu selle noh, kongi kollektiivist arusaamisega ja noh, selle asjaga. Et aga kui rääkida nendest nagu, no ma ütlen nagu lihtsamad, aga mitte kuidagi mingis hierarhilises mõttes, vaid lihtsalt nagu vähem elemente ühiskonnas, lihtsamatest ühiskondadest nagu sellised, ütleme, inimesed, kes olid siis talurahvad või siis kütikorilased, või räägime lihtsalt nagu hästi ekstreemsete näidetega, et lihtsam aru saada, siis nendel inimestel oli see nagu, või noh, kui vaadata ka afriklased, nad on nii sotsiaalsed, neid on nii koos, neid on nii palju, nad mingi tügivad, tõuklevad, nad mingi teega mängivad, naeravad, nad ei saa nagu pahaseks, nad ei saa hinge haavu, kui keegi üks lükkab teise pikali mängukäigus, mis võib meil juhtuda. Sellepärast, et seal nad saavad aru, et neid on nii palju juhtub, aga siis keegi jällegi, sellepärast, et keegi tuleb ja võibolla neid on kolm tükki aitavad ta püsti ja lohutavad teda, et inimesed nagu nad lihtsalt suhtlevad rohkem, nad lihtsalt nagu loovad neid sidemeid rohkem, nad on selle maailmaga ja teiste inimestega seotud rohkem. Et meil on hästi tugev, mina näiteks tunnen seda kohustust või vastutust, et mina pean olema nagu põhimõtteliselt nagu oda ja siis samas nagu, kes läheb mingit radapidi ja siis raigub selle oma tees, ma olen individualist ja mul on oma rada ja ma tean, mis ma tahan, aga ma ei tea, mis ma tahan. Noh, ja siis ongi see nagu tee on hästi sinka-ponka, sellepärast, et mul ei ole nagu seda oma mingisugust sisemist motivatsiooni või energiat. Et minu nagu olemise viisi ei lähe selle nagu peanarratiiviga väga hästi kokku ja siis mul on nagu seetõttu keerulisem lihtsalt eksisteerida ja mina leian, et see on nagu natuke tobe olukord, kus olla, sest me peaksime ikkagi elama, noh, see ongi, et peaksime elama niimoodi, et kõigil oleks võimalikult hea, praegu on elatud kapitalismi ohjuses või
orjuses sellepärast , et see on toonud materiaalset heaolu . aga nüüd , kui meil see materiaalne heaolu on käes ja nagu väga palju paremaks , no ma ei tea , käib kogu aeg reisil , siis ma ei tea , minu meelest on elu nagu päris hea , nagu ei ole enam seda nälga ja noh , nüüd ongi mingi ressursside ümberjagamist rohkem . et nüüd on ideaalne hetk hakata vaatama seda , et aga mida inimesed siin nagu bioloogiliselt identne inimene on eksisteerinud umbes 200 000 aastat , mida inimesed varem siin teinud on , et noh , minu meelest siin on tohutu tarkus tegelikult nagu meie minevikus ja just nendes nagu teistes maailmavaadetes sees , et see kapitalism on väga hea selleks , et allutada , et võõrandada , allutada ja valitseda , aga nüüd meil on vaja siduda ja nagu mingi koos olla ja noh , mingit sihukest asja on vaja , et nagu tervendada ja ravida nagu kollektiivselt , aga noh , nagu Kristin ütles hästi , siis mina üksinda seda nagu ei tee , eks ju , et ma arvan seda küll , et aga ma loodan , et ma pigem nagu tajun mingisugust kultuurilist sellist nagu allhoovust ja see , need protsessid ma olen täheldanud , et ma jäin töötuks , et ma kartsin , et või nagu ma kuidagi nüüd sain aru , et ma olin kogu aeg arvanud , et kui ma töötan kogu aeg , siis on nagu hästi ja kui ma ei tööta , siis maailm nagu lõpetab töötamise ära . aga tegelikult nagu kuna kõik inimesed on nii kasulikud , produktiivsed , tublid , nii nagu go-getterid , nii 7 tippi kusagilt , et olla veel parem ja produktiivsem ja tublim ja kõik teevad seda , et kui mina ei tee seda , siis nagu kokkuvõttes on savi , maailm paneb ikka nagu täie hooga edasi ja kõigil on nii savi , kas mina teen midagi või mitte . et ma sain nagu sellelt nagu maha astuda sellelt rattalt ja vaadata , kuidas siis mu kõrval edasi sõidab , mis ma arvasin , et mina panen seda liikuma , aga tegelikult ei ole . See on huvitav asi , siia juurde võib tuua selle pildi , et nagu või noh , mis mulle on pähe tulnud , et vanasti nagu inimestel oli aega teha asju , et noh , et ja mitte teha asju ka . Ja seda ka , aga et täiesti nagu aktsepteeritud oli see , et sa lihtsalt viksid oma kingi näiteks ja teed seda mõnuga nii kaua , kui sul see nii-öelda tehtud saab , aga tänapäeval me muretseme selle pärast , et pagan , see võtab nii kaua aega . Laseks kellelgi teisele ära teha selle , et siis ma saaks ise rohkem teha , kogu aeg rohkem teha , aga nagu ei tunne seda , et ma võtaks nüüd selle aja ja teeks seda rahulikult . Et see , aga noh , jällegi meie elujärg on parem , on ju , selle tulemina , et nagu justkui vanasti nagu elati majanduslikult või materiaalselt kehvemini , aga nauditi seda , kus elati , aga nüüd me nagu mõtle , kui me saaksime seda kõike nautida , mis meil praegu olemas on , samasuguse innuga , siis me elaks ilmselt nagu utoopias . tõesti naudiks , võtakski need , aga siis me teeks vähem tööd ja siis oleks jällegi vähem naudingut tulevikus , ma ei tea  selles mõttes , et see on nagu huvitav paradoks või sihuke nagu , et sa teed hästi palju tööd , aga sa ei naudi seda , või sa teed vähe tööd , aga sul pole mida nautida , siis jah , tasakaalu koht jah , just , et aga noh , ega see tasakaal on väga raske asi , mida saavutada minu meelest , mina ei oska väga tasakaalu hoida , ma isegi ei taha väga , ma vist tahan mingi aga vahest ongi tore , et sa jooksid ühte äärmusesse ja teise äärmusesse ongi jah , mul on tunne , et niimoodi ja siis lõpuks kunagi , kui vanemaks saad , siis lihtsalt ei jaksa enam nagu nii kiiresti nii kaugele joosta , siis keerad enne tagasi , siis lõpuks jaa tasakaal aga vist tobe , et siis kui sa nagu lõpuks õpid enam-vähem normaalselt elama , siis sured ära aga võibolla sünnid uuesti nojah , mina ei sünni uuesti , Hardi tähendab ei sünni uuesti , sõltub kes see mina on , kes räägib nagu nimi tõenäoliselt muutub jah jah , ega ma ei usu , et minu nagu või no selles mõttes , et mida me tavaliselt kutsume minaks , on lihtsalt see konkreetne nagu see bioloogiline füsioloogiline olend ja psühholoogiline olend , kes on liikunud läbi selle aegruumi , et ma ei usu , et mina uuesti kogen sedasama aegruumi samamoodi ilmselt mitte jah , aga mingi osa sinust ehk sinu võibolla vaimsem pool kogeb ikka midagi edasi , ma arvan kusjuures see on huvitav , see ma kuulan ühte raamatut Kõigest ja siis seal rääkis sellest , et kuidas tekkisid rasked elemendid , noh raskemad kui mingid numbrid , et siis mingi rauad ja maagid ja noh , mida maa sees nagu leidub tohutult , eks ju , et raskemad elemendid tekivad siis , kui plahvatavad supernoovad . Supernoovad on siis supermassiivsed tähed , ehk siis see tähendab , et kõik rasked metallid , mis maakera sees on pärit surnud tähtede seest mis siis tähendab , et kui palju tähti pidi enne surema , plahvatama ja siis niimoodi ja siis lõpuks kogunema kokku selleks , et tekiks üldse maa , kus siis meie saame neid asju nagu kasutada , et see nagu annab nagu seda mingit mastaapi , et nagu tähed ei plahvata niimoodi , et nad nagu aeglaselt tekivad ja siis on päris kaua
ja siis veel plahvatavad ja siis isegi igast tähest ei teki need rasked elemendid, vaid ainult mingisugustest erilistest suurtest. Ehk kui palju aega pidi mööduma enne, kui üldse planeet Maa tekis ja et need osad tekiksid, millest me oleme. Ja siis kui sa nüüd ütled, et need osad, millest mina koosnen, kunagi mingi muu asi koosneb, siis ma siin on ka päri. Ja. See räägib sellest, aga see ongi see, see on see, kõik on seotud ja see mentaliteet. Ja, aga mina olen leidnud, et need on nagu mõtted, aga elamine ja tegutsemine on palju raskem. Ma võin nagu teada hästi palju või noh, kõike või nagu hästi paljudest erinevatest asjadest, niimoodi on maailm ja naamoodi on maailm ja noh, mingi sõike, et kõik on üks ja kõik on mitu ja siis on spektrum seal vahel, aga nagu aga ma tean, kuidas ma tahaks käituda, aga ma ei suuda niimoodi käituda. Näiteks. Ma tean, mis on nagu mingi ütleme, ülim vaimne vabadus, aga ma ei suuda nagu elada nagu sirgjooneliselt seda poole vaata. Sest? Ma ei tea. Aga kus sa tead, et sa tead, mis on ülim vaimne vabadus? No kui sa tahad saada ülimalt vaimselt vabaks, siis lihtsalt mine istu ühte kohta maha ja mediteeri. On kõik. Ja kus sa tead, et sa kohale jõuad? Ei, ma ei saa küsimusest aru. Et kus sa tead, et sa jõuad kohale? Et kus... Aga sellepärast, et on meetodid, mis on välja töötatud, kuidas saab valgustada. Okei. Okay. Ja need on tuhanded aastat vanad meetodid. Ja neid kasutavad miljonid inimesed üle maailma ja läbi selle on tuhanded inimesed saavutanud. Ja kui see meetod ei sobi, siis vajad teise meetodi. Kuni lõpuks üks sobib. Ja kuni see lõpuks tõenäoliselt omandad lihtsalt nii palju tarkust, et see nagu... Üks huvitav, mul oli üks huvitav vestlus minu õpetajaga meie koolist. Ta siis on meil annud esmaabi ja perekonna õpetust, aga tema taust on see, et ta on antroposoofiline arst ja siis me rääkisime planeetidest ja kõigest sellest. No, ma läksin tema juurde, ma tahtsin natuke rohkem Saturni kohta teada saada ja siis me rääkisime või noh, ma küsisin, et mida Saturn üldse sümboliseerib ja mis see üldse on ja siis ta ütles, et noh, et Saturn on siis meie päikese süsteemis see planeet, mis siis sümboliseerib sellist korda võimu ja nagu no sellist karmi kohalolekut on ju ja reeglite järgimist punktuaalselt on ju. Range loogika. Ja siis huvitav asi, mida nüüd öelda on see, et Saturni aeg sai just läbi. Et kui vaadata... Ma ei saanud aru, mu Merkuur on Veenuses. Ei, aga Saturni aeg sai läbi ja kui vaadata nüüd päevapoliitikat, siis päevapoliitikas toimusid vastavad muutused. Minu vist läks just nagu Trump ja Ekre kukkusid ära, ehk siis mingi absurdsus kukkus ära ja nüüd tuli just nagu loogika võimule tagasi. Ei, Saturn ei ole loogika. Aga rang... Saturn on ranged reeglid ja selline karm kord. No kus see kord siis muutus? Ma ei näe. Ei selles mõttes, et selline nagu rõhumine või selline asi nagu kuidagi leevenes või see kadus ära. Ühesõnaga, ma tegelikult ei tahtnud üldse sellest rääkida, ma tahtsin sellest rääkida. Et mul oleks meelest ära nüüd, juhtu järg. Tõenäoliselt nii halvasti. Oota, ei oota, see kohe tuleb tagasi. Mul lihtsalt ei ole need samad näited, mis sul on. Mis asja? Mul lihtsalt ei ole need samad näited, mis sul on. No sul on mingid näiteid peas, et vaata, sa turn see loogiline sellepärast, et see ja see ja see juhtus, aga mul ei ole neid asju. Mul on just nagu mingi, et mul on elu just vabama. Ah, võibolla, niimoodi, jah, okei. Said aru? Võibolla. Ühesõnaga, millest me rääkisime siis selle õpetajaga edasi, oli see, et ta käis ühel riitusel siis pööripäeval 21. detsembril, on ju. See oli siis nagu selline, noh, võib öelda maausuline riitus, aga noh, ma ei tea. Ühesõnaga, naiste riitus, kus nad siis teevad mingit naiste asja, mille kohta mehed ei pea teadma, on ju. Või noh, ei tohi teada. Ja siis ta rääkis, kui vägev see oli. Noh, et ta koges esimest korda sellist asja. Ja siis ta hakkas mulle rääkima sellisest asjast nagu naiste
või noh , et Eesti on selline nagu naisenergiaga maa , on ju . Jällegi saab päevapoliitilise võrdluse tõmmata , on ju , tegelikult ei ole vaja . ühesõnaga , et vaata , meid nimetati Maarjamaaks ordu poolt , noh , et see oli õigustus justkui , et miks meil on seda maad vaja , et see on Maarjamaa . aga nagu see Maarja nimetus ei tulnud meile ilma põhjuseta . et see siin kummardati juba varasemalt naisjumalust , kes oli siis Maaema ja Läti , Põhja-Lätis elavatel rahvastel siis , kes rääkisid sellist läti ja eestikeelse vahepeal , ma isegi ei tea , kas öelda murrak või eraldi keel , praegu seal enam ei räägita , seal on nüüd läti on ju keel , aga ühesõnaga , et nendel oli siis Mari nimeline jumal , naisjumalus . ehk siis see on see tegelikult , no mis ma öelda tahan selle jutuga , on see , et kui meile isegi tundub , et meie kultuuris on palju nagu sisse toodud asju , siis päriselt , kui on üks terviklik rahvas või noh , rahvad või tugevad killud , hõimud , siis nende kultuuri ja oma ilma muuta on väga raske . Neil on kindlad veendumused , religioon , uskumused , jumalad , sa ei saa minna ühe rahva juurde ja öelda nüüd , et nüüd te peate hakkama teist asja uskuma . ehk siis , kui me tahame nagu leida seda oma rahva põhja või seda , siis me peamegi vaatama seda , mida me tänapäeval usume ja mida me teeme , sest need juured on kuskil kaugemal , et Maarjamaa on tegelikult Maaema maa , meie enda jumala maa , mida lihtsalt siis hakati teistmoodi nimetama , et see sobiks ka üleüldise maailma nii-öelda usu siis vooluga. Ja huvitav asi , mis ta siis rääkis , oli see , et noh , et eriti sellised väekad kohad on nagu Lõuna-Eesti ja Saaremaa ja see muideks on ajalooline fakt , et mehed ja naised on olnud meie ühiskonnas , eelkristlikus ühiskonnas võrdsete positsioonidega . See ei tähenda seda , et mehed ja naised mõlemad nüüd lõhkusid laupäeval puid ja pühapäeval mõlemad tegid seda ja toda , vaid see tähendab seda , et olid jaotatud rollid , mitte selles nii-öelda tänapäevases mõttes , aga see tähendas seda , et mehel ei olnud asja , kui külalisi võõrustati , siis mehel ei olnud asja toitude tutvustamisele näiteks , see oli ainult naise privileeg või noh , perenaise siis privileeg külalistele siis tutvustada toite ja näiteks naised istusid alati söögilauas paremal pool ja mehed vasakul pool soome-ugri nagu tares ja selliseid igasuguseid tööpiiranguid ja asju on veel ja vanas kalendris on naistele pühendatud rohkem puhkepäevi kui meestele , selline noh , pühasid , noh , nii palju kui me teame , muidugi see on ka selline ajas kindlasti väga palju muutunud asi on ju , et meil eks siiamaani on naistel on hull püha ja siis kui meestel on , siis on , et see on ära ja mehed lihtsalt ei mäleta kunagi midagi , meeste päev peaks olema hea isadepäev on kusagil ja siis mis mu õpetaja mulle veel rääkis , oli see , et mingid nagu naiste templid on olnud Eestis , noh , tempel mitte selles mõttes , et mingi ehitis , aga lihtsalt asi , mida on ka räägitud , on see , et meie esivanemad suutsid nagu kivide kaudu mingisuguseid energiaid edasi anda , et mitu inimpõlve tagasi keegi selle kivi sisse mingi energia talletas , on ju , noh , kividel on mingi vägi , mida me lihtsalt tänapäeval ei mõista või noh , võib-olla meie lihtsalt ei mõista , võib-olla keegi mõistab , on ju , ma ei tea , Vigalas asju võib-olla mõistis , on ju , aga et võib-olla need kivid ja need suured nii-öelda rändrahnud ongi need nii-öelda templid , mida me peaksime avastama et meie nii-öelda ümber tegelikult on kõik need vastused olemas , me peame need lihtsalt üles leidma . Sa siis sa võid seda teha ja sa kirjuta nagu siuke giid vaadake juhi, siin on see ja, et lähen kallistan puu asemel hoopis kivi või no energiat saada näiteks ei aga rändrahnu sa paned suhu ju no sa võid ikka keelega tõmmata maitsemist tun- ega selles mõttes et ma väga ei oska kaasa rääkida aga nii palju ma tahtsin kahte asja öelda et kindlasti uuri oma juuri ja ma arvan sa saad sealt nagu või uuri nagu Eesti rahvuse juuri ma arvan et see mis sa leiad nagu räägib rohkem sinu kohta rohkem kui Eesti nagu üldise rahva kohta võimalik see on see mis ma ise arvan lihtsalt teine asi on see et need rituaalid asjad on väga lahedad ja neid kindlasti tuleks proovida nagu kõik võiks proovida mingit asjagi noh kasvõi sellepärast et me ei lähe nädalavahetusel kinno või spaasse vaid ma lähen teen mingi täiega veidra mingi
higivanni kusagil mingite tüüpidega metsas, eks ju, aga noh, oma sõprade kaudu ikkagi, et tasuks seda teha. Aga nagu see, mis no ma tean, et mingi naised paljalt puu otsas täis kuu ajal, no mingi siuksid rituaale tean, eks ju. See on kivirähk, jah. Võib olla, jah, aga see tema on ka pärit kusagilt. No, ja ei, selles mõttes on väga palju, jah, inspiratsiooni. Ja, no, siuksid nagu näited ja just see, et ma ei ütle, et see kõik nüüd tõsi on, vaid pigem ongi, et igaks võiks minna vaatama ja ise nagu kogeda ja ise nagu tunnetada, et mis seal nagu, noh, on, eks ju, aga see võib olla väga lahe samas, äkki sa leiad seal, võibolla see asi ei meeldi sulle, aga äkki sa leiad midagi muud, mis sulle meeldib, noh, et ennast nagu kasvõi piiridest välja panna ja avastada neid asju, miks neid tehakse, siis teevad ju neid asju, nad saavad mingis hullu kogemuse sealt, tõsuke, ja võibolla saad mingi hingelise kogemuse või niimoodi. Aga sa saad selle kogemuse ka siis, kui sa ei usu sellesse nii väga, pigem... igapäevaselt ei ole selles sees, et nagu sa oled, noh, inimesed on ju tehnoloogia sõltuses ja igal pool nagu meie ühiskond on muutunud, et kui ja ma olen nõus sinuga, et sa ei saa aru sellest nii nagu nema, nagu nii-öelda inimesed võibolla kunagi said. Midagi sa ikka saad. No seal ongi, et võibolla ei saa, aga point ongi sellest, et ära mine selle mõttega, et ma nüüd tulen siia ja teemegi pilte ja ma olen nii nõme olla siin, tegelikult ma ei taha siin üldse olla, vaid mine lihtsalt vaata ja kui sul on igav, siis noh, sorry, sul oli üks õhtu igav, aga samas sa võid seal midagi saada, et pigem ongi see, et sa ei pea nagu kõike mõistma, aga võibolla, kui sa midagi mõistad, siis see on juba lahe tegelikult või see nagu annab sulle mingisugust sügavust ja nagu seda mõistmist just nagu seda kohalikult mõttes ka, et mida inimesed on teinud ja miks nad on teinud ja võibolla ei näegi nii hull välja, siis kunagi vaatad tokist mingid inimesed teevad mingid veirat asja, siis sa mõtled nagu mingi, okei, tavai, neil on mingi oma värk siin käimas, et see kipu kohe siis hindama võid. Aga see oleks väga lahe, kui sa uuriksid, sa ei pea seda tegema, sest see mõte, et kui noh, raamat kirjutada, aga kui sa saaks nagu oleks keegi, kes nagu võtakski inimesel käes kinni, keda Kristin kirjeldas ja nagu viiks ta sinna ja seletaks talle ja tal saaks küsida küsimusi ja ta oskaks nagu rääkida ja nagu, et luua just seda nagu seda teissugust maailma nägemist või seda nagu asjade seotuse tunnet või nagu seda, noh, et alla lähed mingi matkama ja siis teisel õhtul on mingi hästi vaikne ja siis mingi kuu on vähem tuleb taevas ja siis mingi hunt tulub ja seal nagu mingi sellised nagu suured kogemused või sellised hingestatud elavad ja just nagu läbi selle võitma, et mida siin varem tehtud on ja kes need inimesed varem on olnud, et ja ma arvan, et nad nagu inimesed, kelle oli vähem tähelepanu kõrvale tõmmatud ja nad keskendusid rohkem, nende maailma tunnetus, ma arvan, oli palju nagu detailsem ja nad nagu said oma keskkonnast teisi kanaleid pidi sõnumeid palju rohkem, nagu ala, et ta tegigi seda kiviaeda ja mõtlesid, et siin on no siin peab ikka, külas peab ikka vähemalt 20 tegusat meest olema, aga muidu seda kokku ei paneks, noh, see on mingi nagu hinnang või selliseks on nagu, noh, oskad juba suhestuda sellega. Meil ei teega palju asju rääkimata tegelikult. Meil ei väga palju rääkimata, jah. Ma just lugesin, et ma otsisin kaasa mingi artikli ja valulu ongi hea. Ma võin nüüd selle vastla Google'i ära süüa.